Assam along COVID-19 keso kelong aphai 66 an kebat. Keme aphai bang 39. Karnataka rongsopi Bengaluru along Diphu Matipung asor amethang apran kacharmut. Bokajan Community Health Center along homeo doctor inut akorjang aphan kacholangremji aphan kabor-i. Kardom, Karbi Prime Time kethan abang neli, Wilarbon Kropi, non birta angtan pen arju-ik tha. Mumbai si kechelang pen Guwahati kevang bang throksi atum quarantine ahem along kedobom ahut COVID-19 akeso longthusi Assam along non an laso akeso kelong aphai bang 66 an letanglo. Laso angbong keme aphai bang 39. COVID-19 aphan jo parni kachedan angbong Guwahati rongsopi along Mumbai pen kevang bang throksi abang along COVID-19 akeso patinisi birta kerip ahut anke Assam along laso akeso aphai 66 an letanglo. Laso angbong keso keme atum bang 39 lo lapen keso kachelangbom abang bang 44 dolang lapen COVID-19 akeso pen bang hini apran damtanglo. Karbi Anglong arongsopi Diphu Matipung arong asor Junali Englengpi pu inut asangpi kachongdat adim Karnataka arongsopi Bengaluru along amethang apran charmutdet pusi nelitum along birta nangpale. Birta kelong ateng ke inut apinso pen hemrit kaboche alam kachedonde pensi Aru 12 arni ajo 8 achitim apor malom apran charmutlo. Laso aputhak Bengaluru along lo kachari ahamphang pen Bengaluru Police Station along lamhoi pilo. Apran kacharmut abangpi ahem Diphu Matipung Mongol Sing Engleng lapen Sika Terangpi asopi pusi pangtini. Acha, nang laso ghotona alam pen ke nang responsible non la kitirok, laso ghotona pen osomar aphan responsible kacharli kadokave nangli responsible chen kuma? Chen. Kopilo nangli responsible chenji ke? Chen mane school la hostel le do, ke ari kitab, sitame kuso do. Oh, lapen alangtum teacher kopima, teacher aphan, anta neli matha neli. Nangli la non lockdown khulilo tangte non la 18 tarik nangli hem dai ma? Damji pu jongsi khuli train seat longdun pulote confirm seat longdun pulote damlong. Holo confirm re pulote damlong re. Neli nangliphan train ticket kadokave neli nang arrange pidunpo. Oh, damji pu. Lapen dam pen nangli hala pu apiak pu atum along nangli chetong damji ma? Chetong damji te. Chetong ni chingki chethan nam nangpo chetong nang. Nangli tovar abang lapu katjuji neli long ke, dak kele muni nangko nino neli. Nangli address nangchethan-ik tha. Neli men ke Onil Teron, neli rong ke Amguri Sang, PO ke post office ke Amguri, PS ke Jakhalabandha, district Nagaon. Tum korte bang pan? Korte bang. Ke, nangli korte nangsi kam keklemlo? Lake Guwahati sidi. Chiriakhana. Nangli laso responsibility ke nangli? Neli uporlo. Okay. Pachi pareng ke neli uporlo. Laso osomar aphan ke. Apiak pu atum non nangdimar ateng pen nangli laso ateng pen nangli papleng un-e ma? Papleng un nangkok un-e. Nangli la non la kecham kangthi aphan non arte nangli ko-an bak loji tangka? Atum ko-an tong khorcha nangji ne. Ko-an ma khorcha nangji nangli lopo? Oh, khorcha mane neli tano peta ripi nangkok un. Alangli oso cherop banghini aphan laso pirthe pen che-o tekang. Karbi Anglong Autonomous Council pen tihin rapdunsi kithi arpum Diphu kevanji aphan sai cheperdeng ponlo puta birta longthu. Bokajan Police Station keparlo angkang Bokajan Community Health Center along Aru niphai 13 arni anerlo apor inut homeo doctor, Doctor Sheikh Ahmed Ali Khandaria abang inut akorjang aphan keso kelang pathesi ot chepalangnosi kacholangremji aphan kabor-i pusi kephovek aosopi pen pherangke atum athengno kachethan abirta Bokajan arongsopi apherangke pen birta nangpale. Kemanghu meme alam abangke non malom pirthe adang along COVID-19 akeso abur kangdang pen India along ta doctor atum amethang apran chematha thepin pen keso kelang kachepaduk parpik ajok India government atum anta doctor nurse atum aphan aman pinangji pu pen along along a-hospital along ke aman apeng pen arjupon ta padolo. Lason apor ahut Doctor Sheikh Ahmed Ali Khandaria abangke asoi keme cho-ensi a-ot chepalangno pen doctor atum aphan aman apeng phu-ik kevet asai klemlo. Halapu Bokajan Police atum ta birta longsi Doctor Khandaria aphan karju pater tokji aphan police station angkang pondetlo. Lapen halapu kephovek a-osopi pen ta aron ateng pen ingsai pamesi adai kedo abangphu aphan kangsai padovek nangji pusi pherangke atum angno ningjedun. মই 11টা বজাতে আহিলোঁ। তাই সি মোক সেইটো সপ্তাহতে ধুনীয়াকৈ সুধিলে, "তোমাৰ কি হৈছে, কি নাই ভণ্টি?" তাই মোক গোটেই ডিটেইলছটো মই ক'লোঁ। সি আকৌ এবাৰ মোক আজি সুধিলে। তো সুধোঁতে মই কৈছোঁ, "কি বাৰে বাৰে ডক্টৰটো সুধি থাকিব লাগে?" তো মই ভাবিলোঁ, সুধিছে যদি মই আৰু এবাৰ কৈ দিওঁ। তো মই দুবাৰকৈ কৈ দিলোঁ ডক্টৰক দেই। তাৰপিছত ডক্টৰটো সুধিলে, তাৰপিছত মোৰ BP চিপি এইবোৰ, হাই প্ৰেছাৰ সেইবোৰ চেক কৰিলে। কৰাৰ পাছতে, "তুমি ভাল পাইছানে?" মই কৈছোঁ, "মই অকণো মই ভাল পোৱা নাই।" "অঁ, তুমি ভাল পোৱা নাই, তুমি মোৰ," সি এটা টুল এটা আছিলে, সি মই বেঞ্চত বহি আছিলোঁ, সি টুলত সি মোক ওচৰত বহাই লৈ গ'ল। তো বহাই লৈ যাওঁতে সি মোক ক'লে কি, "তোমাৰ উশাহ লোৱাটো কেনেকুৱা প্ৰব্লেম, ভাল নাই পোৱা?" "হয়, নাই পোৱা।" "তুমি উশাহটো বন্ধ কৰাচোন।" ধুনীয়াকৈ সি মোক চালে। চোৱাৰ পাছতে সি এইবোৰ বেলেগ ধাৰণা এটা ডক্টৰটো, আমিও গম পাওঁ ন ছোৱালী মানুহ ডক্টৰটো কেনেকুৱা ধৰণৰ চাইছে, কি ধৰণে একজনী নাৰ্ছ থাকিব লাগে আৰু কোনো তাত ভিতৰত সোমাব দিয়া নাই, বাহিৰত পঠাই দিছে, "অকল তুমি থাকা।" একটা চেনিটাইজাৰ মানুহ, দুজন চেনিটাইজাৰ মানুহ ভিতৰত মাৰিবৰ কাৰণে আহিলে, সিহঁতক, "তোমালোকে আহিব নালাগে, তুমি পাছত তোমালোকে যোৱা, পাছত মাৰিবা, এই বাহিৰৰ মাজে আজি সোমাব নালাগে," ক'লে দেই। তেতিয়া সিহঁতকো পঠাই দিলে। আৰু মোকো ভয় লাগিছে, মোকো লাগে ন কেনেকুৱা মানুহ কি ধৰণৰ মোক চেক কৰি আছে, কিন্তু মই নিজে ফিল কৰোঁ ন। তাৰপিছতে সি মোক সি বেলেগ ধৰণৰ কৰিব ধৰিলে। আমিওতো জানো ন কেনেকুৱা ধৰণৰ সি মোক চাইছে, কেনেকুৱা ধৰণৰ সি মোক চোৱা নাই। আমি নিজে গম পাওঁ ন ডক্টৰে কেনেকুৱা ধৰণৰ আমাক চাই আছে। আমি নিজেও জানো যে ডক্টৰ কেনেকুৱা ধৰণৰ। সেইটো বাৰ মই আহোঁতে আকৌ সি মোক নিজে টাচ কৰিব দিলে, আজি আকৌ সি নিজে নিজেহে সি কিবা কৰিছে। সি তেনেকুৱা ধৰণৰ নহয় নহয়। তেনেকুৱা মানুহক আমি শাস্তি দিব লাগিব। সিহঁতি ছোৱালী মানুহ বুলিকে সিহঁতি তেনেকুৱা মানে চল পাই গৈছে। আমি সিহঁতক আমি চাজাই দিমেই দিম, দিমেই আমি। তেনেকুৱা মানে এৰি নিদিওঁ। আমি একটা ছোৱালী মানুহ, আমি এই মোক এনেকুৱা কৈছে, বদনাম কৰিছে, মোৰ লাজ হ'ব, মোক তেনেকুৱা বুলি আমি চুপচাপ হ'ব নোৱাৰো। সিটো মানুহটো ডক্টৰটো সি বেলেগকো সি আৰু ঢেৰকো কৰিছে সি। তেনেকুৱা মানুহক চাজাই দিবই লাগিব, দিব। Central Government Special Packages mate CM DREAM Project pen Hamren arat aphan panongsi kekimpon Central Hall sai kethe an ketang thai asonlo, bonta penang an achiklo dotanglo thangnat asai ta klemkle si ingtonkok. Laso ajok Aru niphai 13 arni KSA Hamren Regional Committee lapen Hamren Head Branch atum chelangpet pen adim aklong along kahumri kepado dam abirta pherangke Hundor Kro pen birta nangpale. Lahenlo CEM DREAM Project pen kemangpon Hamren along kekimji aphan Central Hall blueprint. Labangso ahem kekim kerang patang thai an aphan estimate kadokave pen sika kuti 10. Lahenlo non keklembom Hamren Central Hall arje. Athengno an abangke CEM DREAM Project pen kemang ahem arjelo. La-an ke kedamtang 2019 aningkan kecheng malomsi ketang. Kopi koson apotlo ne sitame arlo ke non anta thangnat kachelar avelang. CEM Tuliram Ronghang amethang amata kedamtang 2018 aningkan Chiti niphai 12 arni laso Central Hall kekimbom ahut nangkahumri aphan vang. Laso ahut pen ke penang an kekim kepasik theklong, bonta 2019 aningkan malom pen non an labangso ahem arje kachelar theklongledet ason. Laso ajok pini KSA Hamren Regional Committee lapen Hamren Head Branch atum chelangpet pen adim aklong along kahumri padodam. Kahumri dam ahut majok aphanta chetongdam longle lapen sai keklem sitame ave. Laso ahem pen kim rappet Dongkamukam along ke ahem kimi kilut ta arje dingpik anlo. Lasi alanglitum pen aning keduk, aning kangsamse alamthe pherangke atum angno ningje. To ahem kekim kaprek kaprek along pen adim sitame hadak a-development pen chengrappet, Dongka along sitame haladak pen sitame ladak chengrappetlo sitame haladak bang tang-et tame pini arni dak Hamren along bang pini arni anta nohok ta ledamdet la ason si nelitum theklonglo. Lapu-an chot kali, non apor ahut ladak la-an a-project kethe crore crore a-project dak nangkele sitame non coronavirus apor pusitame ladak inut banghini an ke kelang chari atum sitame do nangji. Kam keklem atum bang ke aphilo ladak kelang bang anta ave. Lasi ningduk parpik nelitum Karbi Lo Charli Asong pen, lasi nelitum choningrilo Karbi Anglong Autonomous Council CEM akehai aphan. Nanglitum un-an akeprap pen labangso a-DREAM project, nangli DREAM project mate laso labangso Central Hall nangtum prapjin pen kapatangji aphan si nelitum Karbi Lo Charli Asong ahin pen choningri ponlo. Ahoklo non coronavirus akesung pen ajok pirthe adang sitame lockdown do pusitame central government pen direction kipije development akam an abang ke keklemji avarsai pilo pulotangte ladak pini arni sitame ladak jokta kavedet abang ke chokchelo. Lasi ladak kam bang prapjin pen pangcheng nangpo pusi nelitum Karbi Lo Charli Asong ahin pen nelitum demand ponlo. Choningrilo Karbi Anglong Autonomous Council aphan prapjin pen labangso asai nangchengni, novel corona labangso avur pen ajok labangso a-lockdown isek abang ke ladak sai keklem atum sitame chedamlo. Puvoiphit sitame relaxation pidet aphi sita pini arni anta ladak monit inut theklonglelang. Monit ketheklongji kali, inghap ingkirkling lapen ingramso si theklong. Lasi labangso inghap kangkirkling kapangramso kopi aphan ma nelitum non anta chinine lang. Lasi nanglitum prapjin pen labangso asai nangdengni pusi nelitum Lo Charli Asong pen choningri ponlo. Non malomso apor aphan birta mo ingthon pon-ik sinang. Looking for your household essentials? MS Phangcho Stationery, one-stop destination for your household needs. Here you will get table fan, ceiling fan, mixer grinder, rice cooker, groceries, electric items, plastic items, gift items, etc. Moreover, 5% discount on stationery items and 10% discount on table fan, ceiling fan, mixer grinder, and many more. Stop pondering, just shop right away. MS Phangcho Stationery, Rongkhelan, Diphu, Manja Road, Karbi Anglong. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. Start here, ride anywhere. Eastern Motors, authorized dealer of Royal Enfield, Rongkhelan, near Don Bosco School, Diphu 782460, Assam. Easy finance available here. For more information, kindly contact Sales Bokajan 7896169021. For both Diphu and Bokajan, you can contact 9957988008, or you can mail isanmotorska@gmail.com. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। Kanch Juice. Dihna mo aphi puthot birta along vangthulo. Covid-19 akeso avur pen kachepajokji lake methang methang arideng si do. Labangso akeso avur pen kachingrai thekji aphan Aru niphai 13 arni Socheng constituency keparlo Hamren arongsopi angkang Inghoi Nokan kachidip ape lapen sanitizer rat aphan keron kepachetang pon abirta pherangke Hundor Kro pen birta nangpale. Rat aphan kepi kepajir ajai mek along MLA Dr. Mansing Rongpi, EM Rupsing Teron, Minority Board Chairman Joysing Tisso, Border Board Chairman Richard Hanse, Hamren Municipal Board Vice Chairman Hetsing Rongphar, abarim West Karbi Anglong District BJP amaiphu Arun Terang lapen Socheng VDC Chairman Roman Pator atum chetongdun. MLA Dr. Mansing Rongpi pen Inghoi Nokan kachidip ape lapen sanitizer kenangsot alamthe rat aphan kethan pare aphisi keron padopon. Hamren Ward number 7 along MLA Dr. Mansing Rongpi pen keron pangcheng ponsi a-ward 3 along sitame keron padopon. Sanitizer abangke sorkar pensi sikdang ponlo lapen Inghoi Nokan kachidip ape ke Mohila Mondol Committee atum pensi kaselam pusi chinidun. Prekjam a-ward along anke Ward Commissioner atum amethang a-ward along kepacheronji aphan EM Rupsing Teron pen hodai tekang. Covid-19 akeso avur pen India angkangpi lockdown non an ingdeng kethom kechok ahut anke arnivang kechongdat pen apiso aso kechepangreng atum an esan kechoji aphan katora thetan khangjanglo. Lason apor ahut Hanjanglangso Bazar Committee atum chepatirpi ponsi bazar angkang kedo-an don 300 sose apharman Bokajan SDO Civil aphan chingki chingvai dam pen government pen kepanongpi asang lapen dali pajirdun. Laso asang lapen dali Aru niphai 13 arni, arni tili 2 apor Hanjanglangso han ahithi angkang kedo don 300 atum aphan idon along sanglin pho lapen dali ilin keron pado. Laso keron asai along Karbi Anglong Autonomous Council EM barim Rajendra Rongpi, Hanjanglangso Bazar Committee achunbang Rupsing Rongpi, Diliram Terang lapen Longki Timung atum cherap chetudun. Pini Karbi Prime Time abirta abangke la-an si kangton pon-iklo, dome thakme, kurvangthu.